Kos di mas grandi ku nos a realisá den e promé shen dianan ta ku nos ta tradusiendo lokual nos a sinti, lokual nos a tende i lokual nos a mira den solushonnan pa nos komunidat i ya kaba den promé shen dia por mira resultadonan di esaki. P'esei awe ta ku honor, ku un sintido di satisfakshon grandi, pero tambe un sintido di gratitut na nos Kreador, na esnan ku a sostené nos i na esnan ku ta traha huntu ku nos pa trese e kambionan. Kambionan pa nos grandinan por tin un entrada mas hustu. Kambionan pa nos enfermonan tin akseso na kuido médiko i tin remedinan ku nan meresé. Kambionan pa esnan di ménos rekurso por haña e sosten ku nan meresé na momento ku mas nan mester di dje. E aña aki tambe, es aña eskolar nobo, lo nos introdusí otro oumentonan importante pa famianan di ménos rekurso pa haña asistensia pa bai skol. Pa nos, e atenshon ku nos ta dunando na nos komunidat ta un tradukshon di lokual nos komunidat a komuniká na nos. E guia pa e trabou ku nos ta hasi, e balornan ku ta karga nos, ta fe, speransa i amor. E guia ta e strea di e bon komun ku ta yama nos pa sirbi tur hende, no un grupito, no algun, pero henter nos komunidat. I den promé shen dia nos a logra di pone e direkshon deferente ei. Un akuerdo di gobernashon ku pa kuminsá a duna hopi atenshon ariba lokual ku ta Aruba i su relashon den Reino, algu ku tur dos partido ta konsiderá kardinal pa nos por fiha no solamente posishon di Aruba den e region aki mas mihó, pero tambe pa nos por benefisiá mihó di lokual ku e Statuto Hulandes ta delineá pa nos. Pa hopi aña nos a identifiká hopi potenshalnan i awor akinan nos a pone un aksento unda ku nos a krea un ministerio tambe di Relashonnan di Reino ku konhunto ku e premier i koleganan ku ta enkargá na e momento aki ku tópikonan di sumo importansia den Reino ta trahando debidamente pa nos por duna Aruba e mihó resultado. Ora ku nos a hasi nos entrada, nos a identifiká, i ami komo parlamentario saliente, bo ta realisá bo mes tòg kuantu tiki di informashon hopi bes ta yega na un parlamento djaruba. So ora ku bo ta drenta den e posishon di maneho, bo ta identifiká hopi detayes i realidatnan ku bo no sa di dje. Nos a duna hopi atenshon pa promé ku tur kos sinta ku e profeshonalnan hulandes. Ban wak kiko ta sosodiendo na momento aki riba nivel di Reino, por ehèmpel e desaroyo pa ku Landspakket, unda ku nos a bisa nos ta mantené nos mesnan den e kuadro akordá, pero sí nos tin ku duna prioridatnan ku ta alineá ku nos vishon komo gobièrnu. Hulandesnan tabata sumamente kontentu ku e echo aki pasobra ta un alivio ku nan tin n'e momento aki na e otro banda di medaya ku tambe ta animá pa traha i pa ehekutá proyektonan ku ta na benefisio dje komunidat aki. Un simpel ehèmpel tabata tin riba Landspakket pa hasi un nulmeting di infrastruktura di nos edifisionan di skolnan. Esaki a keda pará kasi dos aña. I awor aki nan ya kaba, nos a pone esaki den akshon i pa novèmber, desèmber benidero, Aruba lo tin un nulmeting di tur su edifisionan, di lokual ku ta e status infrastruktural, ku e intenshon ku nos ta bai traha for once and for all un onderhoudsplan pa Aruba pa su edifisionan di skol. Despues di shen dia nos por bisa ku e match tabata un bon match. Nos a traha duro pa yega na un akuerdo di gobernashon. Nos a tuma nos tempu pa formulá esaki, pa alineá nos vishonnan. Anto e ora bo ta bisa, oke, bo tin bo bo vishon alineá riba papel, pero e ora ta kuminsá e trabou i bo ta bai kuminsá wak si realmente e personanan ta aligned i si realmente e vishonnan ta kuadra ku otro. I despues di shen dia mi por konfirmá ku e vishon i e pensamentunan ta kompletamente alineá i ku e tau ta un bon eskohensia pa avp ku futuro drenta den e gobernashon aki. I mi ta mi ta mi ta sumamente agradesido na e ekipo ku nos tin. Mi ta kere ku e gobièrnu tin fuera ku nos ta nos tin sinergia riba e kontenido, mi ta kere komo politikonan nos tin e mesun deseo pa Aruba tambe. I mi ta wak ku e pashon den kada un di e koleganan i kontento di por ta por forma parti di e ekipo aki. Mi ta kontento pa wak kon por ehèmpel e grupo di ministernan ta traha huntu, kon huntu nos ta traha nos plannan, kon semper bo pone tin sinergia i kon bo ta wak ku tin union den e mesun vishon. Dus esei ta algu mi ta kere ta hopi importante i lo bai duna su frutonan tambe den e periodo nos dilanti. Boso lo bai ripará esei. Mi kier gradisí Primer Minister Eman pa e liderazgo di e gobièrnu. Mi ta kere e ta persona indiká pa hiba e dos partidonan den e próksimo kuatro añanan. Mi kier gradisí Minister Croes, Minister Dowers, Minister Mervin Wyatt-Ras, Minister Cecilia ku demostrá kaba den e promé shen dianan pa ta koleganan reliable, koleganan plasentero i ku e mesun vishon i tambe gradisí naturalmente nos diesdos parlamentarionan ku ta sostené gobièrnu, ku ta duna gobièrnu e legitimidat pa operá manera ku nos ta operando i na kada un di esnan ku ta trahando na e buronan di ministersnan i nos ámtenarennan pa yuda nos logra nos metanan pasobra un kos ta ku un polítiko tin un meta òf un vishon pero nos mester di bosonan pa por ehekutá esaki i hopi biaha hende ta lubidá esei pasobra ta e ministernan ta esunnan ku ta saka potrèt pero ta esunnan ku ta traha patras ta esnan na buro esnan den e ministerionan i mi kier gradisí nan tambe. Hopi importante mi ta kere ta pa informá nos komunidat ku pa loke trata e aspektonan di hustisia, pero tambe e otro kartera ku mi ta atendé kuné, tin retonan hopi hopi grandi. Mi ta kere e retonan ta asina grandi ku e no tin sentido pa mi sinta splika boso e retonan, pero ta bon pa mi duna boso un indikashon ku en todo kaso pa loke trata hustisia, na e momento aki Algo ku nos a start kuné bastante aña pasá ku m'a komprondé ku a sufri hopi e último añanan ku ta diálogo riba tur tereno pero tambe riba e tereno di hustisia kaminda ku nos ta perkurá antes pa trese tur e partidonan huntu i pa nos diskutí e maneho ku mester wòrdu hibá i kon ta garantisá ku tur hende ta align pa asina ei traha mas optimalmente. Nos a pone esei bèk riba pia. E ta hopi importante pa realisá ku e trabou ku ta wòrdu hasi na hustisia hopi bia bo no ta mira e resultadonan. E hopi bia e ta bastante burocratico, pero si ta asina y cu na e momento aki un falta cu nos a haya tambe den Parlamento cu ta tin un dialogo cu ora tin un pregunta na husticia ta worde haci cu tin un contesta cu ta sali bo ta mira por ta di un boca pero cu tur hende ta para su tras, esey pa basta tempo nos no a mira, esey nos a logra awor di kinan caba di trece e dialogo ey. Manera boso tur ta wak cu e Departamento di Husticia practicamente tur di nan ta den un situacion hopi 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 Deplorabel, boso mes a bishita kia como Parlamento, comunidad ta mirele, nos warda di polisnan, nos Centro Ortopedagogico, un un organisacion hopi importante cu tin cu percura pa nos por preveni cu muchanan hoben ta yega por ehempel prison, bastante deteriora y mi por bisa cu na e momento aki nos a palabra den e pa e preparacion pa e najaarsnota y mi ta sigur cu Parlamento lo sostene esaki tambe como kier cu ta algo importante pa nos futuro generacionnan cu nos bay Pone un mei miyon kaba na e momento aki pa nos kuminsá atendé ku e problema mas grandi ku tin na e Sentro Ortopedagógiko, pa asina ei nos rebooste i por duna su kontenido real na garantisá siguridat pa hóbennan den komunidat. Nos a mira tambe pa nan un skol di polis ku na e momento aki ta kompletamente na wèrki i ku ta einan nos ta eduká mayoria di hende ku ta bira polis ku ta drenta i traha den tereno di siguridat i mi ta kere ku bo mester hasi esei tambe di un lugá digno i ku bo por ta orguyoso di dje. Nos a disidí kaba awor di kinan ku nos e pone aña aki un miyon adishonal pa nos por atendé ku e renobashonnan mas urgente na e departamento aki i i asina ei bai ya poko poko tresele bèk na e e balor ku e meresé den komunidat. E promé dia kaba di gobernashon nos a bai parlamento i asina oumentá penshun pa nos grandinan. Paso hopi importante e poder di compra di nos hendenan cu durante tempo cu mi tabata parlamentario, binticuatro aña largo, y tambe tambe den e ora cu nos a bishita pueblo, scucha pueblo, nos a sinti cu nos ciudadanonan tin un dolor grandi. Y na momento cu nos a drenta gobernacion, En bèrdat nos a kuminsá atendé ku esaki de inmediato. Banda di esei, entrante un di mei di e aña aki, nos a duna nos pueblo tambe e medisinanan bèk ku a wòrdu ousterisá. Ke men. I mi tin ku gradisí koleganan tambe. especialmente lider di nos, bo por bisa nos prome minister cu tawata e push tambe cu mi conhuntamente pa asina nos por logra esaki, pasobra e no ta facil ora cu kita tanto medicinanan pa bo pone esaki bek. Y te ainda nos ta den conversacion cu e diferente actornan, pasobra ta importante e cooperacion, e dialogo entre e diferente stakeholders, pa asina nos por logra tambe haci posibel cu otro tipo di medicinanan tambe por wordo poni bek riba lista y tambe e aspecto tambe di prevencion cu ta hopi importante den e gobernacion aki pa nos por zorg cu no sola nos simplemente ta duna un medicina pero tambe cu e ta wordo responsabilisa. Ke men esey nos ta pendiente, ta siguiendo, ta trahando riba dje pa asina logra lo mehor pa nos pueblo. No tin casualidad. Miembronan di Parlamento, coleganan minister, Dios no ta uni casualidad, Dios ta uni proposito. Y nos tur ta akinan awe pasobra nos tin un proposito pa pais Aruba. Y nos tur ta yama cu un yamada, bo por categoris'é celestial, pa crea un miho condicionnan di bida pa nos hendenan, pa eleva nos pais na un siguiente nivel y crea oportunidadnan nobo pa nos hendenan. Ni e solo cu ta kimando awe mainta no ta casualidad, pasobra e rayonan di solo biblicamente ta representa un gobierno husto y cu ta trece prosperidad, cu ta trece speransa y ta duna claridad. Y pa mi e ta un privilegio E ta e privilegio di mas grandi ku mi por a risibí na mi korto edat, pa mi por ta rondoná pa profeshonalnan, pa eksperiencia, pa hende hòmber i hende muhénan ku a eskohé pa dediká nan mes na pais Aruba. Esaki ta mi inspirashon di tur dia. Despues di kada ministerat mi ta sali mas enrekesé ku konosementu, ku eksperiencia, pero tambe mas kontagiá ku e pashon i e dedikashon ku tin pa ku nos pais Aruba. Den shen dia nos por mira atras i mi ta kere ku komunidat di Aruba por ta orguyoso, pero tambe por ta kontento, pasobra tin un gobièrnu ku ta inspirá konfiansa. For di e promé salida kaba Comunidad di Aruba por a ricibi caba un indicacion di e gobierno aki, locual ke bisa e ta haci. Y esaki den e prome dianan a keda confirma. Y den e shen dianan mirando tur e accionnan, e decisionnan politico cu a wordo tuma di mi coleganan minister, decisionnan kisas no facil, ya ta indicativo caba di un gobierno cu tin caracter, pero cu tin pasion den nos comunidad. Awe bos por a scucha, mira personahenan cu ta carga visionnan cu ta transcende nos frontera. Boso por a scucha y mira personanan cu ta carga den nan curason e devocion pa haci un diferencia. P'esey laga nos celebra awe cu gratitud na nos Señor, cu tur cu tin nos a bolter cos. Danki!